Ta on läinud lühemaks. Me oleme enne vanasti isegi pikemalt äri planeerinud. Nüüd me väga palju baseerime, teeme 7 kvartali prognoosi. Ja see on siis vähem kui 2 aastat. Ja. Ja seda me teeme iga kvartal. Ja. See on küllaltki painlik kiire ja see on meil niimoodi kokku lõpitud ka omanikuga. Ja. Et tema töötab samas rütmis. Ja. Ja sinna peale siis korra aastas me jah, püüame näha 2 ja heal juhul 3. aastat. Aga viimastel perioodil eriti mitte. Et see tegelikult planeerimise tsükkel on läinud lühemaks. Aga siis jah, me ikkagi selles 7 kvartali prognoosis lööme kinni nii-öelda 4 kvartali ehk 1 aasta nii-öelda eesmärgid. Ja. Et selles suhtes mõnes mõttes ta on ka veel vana eelarveprotsess, aga ta ei ole selles mõttes aga klassikaline eelarveprotsess enam, kui ta oli aastaid tagasi. Kas teil on kõigegi strateegia kirjutaja või kuidas see sünnib paperile? Me kirjutame üsna vähe, eks ole. Arvutid on meil igal ühel. Ja me seda nii-öelda sõnalist osa ka väga palju enam ei vaja, sest need ärivaldkonnad on defineeritud. Segmentid meil on grupis nii-öelda ühine segmentatsioon, et kliendisegmentid on teada. Ja. Ehk seda nii-öelda jutu osa on küllalt vähe, vaid meil on teatud vormid, ärivaldkondade nii-öelda tabelid, mis on siis tegelikult täisarve. Ja need siis täidetakse, nagu ma ütlesin, iga kvartal ja siis lüüakse sealt pealt aasta eesmärgid. Ja aasta eesmärgistamine seal loomulikult võetakse 3-4 tähtsat numbrit. Okay. Ja ehitatakse väga, väga tõsine, siin on väga hästi paigas konkreetselt EMT-s, siin eesmärgi puu, eks ole. Igal töötajal on siis A4-al eesmärgi leht, eks ole. Nii te sisuliselt töötate tulemuskaartidega? Jah, see on tulemuskaart. Ja see võimaldab painlikult kohaldada hästi. Ja ta on selles mõttes niisugune protsess, mis juba on edesti loomulik siin päris paar aastat, mitu aastat siin juba käinud, kus ka viiaks arenguvestlused läbi ja selle käigus kirjutatakse alla ka ikkagi 12 kuu või siis aasta eesmärgid, mis muidugi on seotud ettevõtte 3-4 kõige tähtsama numbriga. Ja. Kas need strateegilised valikud tulevad ülalt alla või alt ülesse? Mis on märksõnad võivad sinu jooks? No nad käivad mõlemad pidi. Selles mõttes, et niisugused suuremad esmased eesmärgid tulevad ülalt ja siis, ja siis ikkagi need ärivaldkonnad töötavad alt ülesse. Ja. Ja annavad nagu indikatsioonid, mis on võimalik, mis ei ole. Ja see töötab päris hästi. Ei, ta on transparentne, ta ei ole niisugune ühesuunaline. No ta ei saagi ühesuunaline olla. See on ikkagi kahesuunaline protsess. Nii et see strateegia sinu jaoks ei tähenda peavalu või seda, et sa tead, et sügisel on mingisugune tõsine maht, mis tuleb sellega tegelikult. Juba mõnda aega. Siin me küll ennast nüüd ei lase kinni jooksutada, et jessas äriplaneerimine algas, nõukogu koosolekud on tulemas. Aastaid.